Ca'èpon empèyan mon adhâ'âr, ta' langkong patabâr ka orèng. Karna nèka ca'èpon empèyan mon adhâ'âr, pas ta' èpatabâr ka orèng sampè' otang mata, dhâ'ârân sè dhâ'âr sampèyan ka'dinto dhâddhi panyakèt. Arapa kèna ngètèk? Polana segghut. Dhâddhi sè nèka, ta' langkong. Yâ, jhâ' ra, jhâ' ghun ngoca'. Ngèrèng. Ngèrèng. Ampon, ampon, ampon. Yâ la, kan la marè patabâr, yâ. Padèrès. Dhâddhi wa'-buwa'an, padâ wa'-buwa'an. Ngèrèng, ngèrèng, èyatorè. Lah, ghini gimana? Ngèrèng, èyatorè. Kan èngghi, kan? Èngghi, èyatorè, èyatorè. Islam itu ya, kan ada orang non-Islam masuk Islam gara-gara nèka. Ngoca' sanèka. Satu-satunya agama yang sampai mengatur urusan, maaf, buang air besar, buang air kecil, tidur, kumpul istri, kumpul suami, itu hanya Islam. Coba. Islam nèka detail. Entar ka WC, sokon sè dimma ghâllu, kan begitu. Sampè' ka jârèya kowa. Èyator Islam, gitu. Ngakan, tangan kanan. Ghi' marè sanèka soro jhâ' sampè' susuli, nga' nèka mon ghi' kanto ghi' ta' alos. Malè ta' dhâddhi panyakèt. Bhender mangkèn. Asam lambung malolo. Jhâ' kanto ghi' ta' alos, bâtek polè. Ghi' ta' alos, bâtek polè. Ghi' ta' alos, bâtek polè. Marè sanèka langsung ngènom. Adâ' ngambâng è kanto. Ngambâng, Pak. Dhâddhi tidak sampai dicerna. Mangkana ghulâ capo' panyakèt dhimèn asam lambung tinggi, masuk rumah sakit sampe. Dan ternyata ada dokter yang menyarankan jangan langsung minum setelah makan. Kasih jeda. Dhâddhi nèka dâlâ lesso can sè bâbâ rè. Ya' la peddhis, ya' la manis maso'. Adhu, ya' la sèkè', waduh, la nasè' jhâghung. Adhu, ya' la nasè' potè. Dhâddhi posang sè dâlem ghulâ. Dhâddhi jangan langsung minum. Dhâddhi kasih kesempatan untuk dicerna. Bisa 10 menit, bisa 15 menit, bisa setengah jam, baru minum. Jadi begitu. Mon cekko'an kè, ngènom lè ta' matè. Mon dâlâ, ma' ta' ngènom, asam lambung. Iyâ, na' asam lambung, sè dinna' dâlâ pelengngen. Islam, indah ya Islam itu ya. Indah Islam itu. Dan ghulâ, apa, indahnya Islam itu memang luar biasa. Enga' mangkèn mendingan awan jenengan. Jhâ' molaè ghellâ' nèng para rabu, yo, yo lati benten. Ma' cè' nom-tom masè mèrengngaghi. Kan tata krama. Soro diem, bilâ khatib la ongghâ ka mimbar, kan nèko, Pak. Kan nèki? Bâ' neng-neng, ansitu wasma'u. Dhâddhi, ansitu wasma'u. Bilal nèka kan malolo ngoca'an ansitu wasma'u. È compo' bâdâ Bilal, Bilal masjid èkoca', "Sapa, Pak?" "Arowan, ansitu." Nyaman matra'i. Matra'i sèra, matra'i ansitu, roy. Matra'i ansitu. Matra'i ansitu, ya. Itu aja nih compo'. Matra'i ansitu. Mon rèng Madhurâ cekka', ya mon polana jhâ' rèng ghâruwa pas nyamaè Bilal, ya dimma. Jamal. Bilal. Ta' rèng polana cekka'. Cekka' dhâri sahabat Bilal tokang adzan. Padahal mon tokang adzan bi' sampèyan bânnè nyamaè Bilal, muadzin. Mon sè rowa, Bilal. Jhân-jhân ghulâ, empon. Hebat, hebat. Jhâ' rèng istilah, dâri bâdâ remma. Èngghi. Pon.